Bonswar, nou bilten pour sa Dimans le 22 Avril, nou konmans avek bann gran tit. En prozedlwa ki konsern tretman pasyan aletranze pou byento ganny anmennen dan Lasanble Nasyonal. Problenm drog kot lekol i en konsern nasyonal e Minister Ledikasyon in dir ki pa toler sa ki pe arive dan lakour lekol. Sesel in ganny en loan 3 milyon dolar avek Fon Enternasyonal pour Devlopman Lagrikiltir pour ed pti fermye ek peser amelyor kalite zot. Nouvel an detay. Minister Lasante pou tre byento anmenn prozedlwa devan Lasanble Nasyonal an sa ki konsern tretman pasyan aletranze. Se Minis Lasante Jean-Paul Adam ki'n dir sa pandan en konferans lapres ki ti fer Vandredi kot Lopital Sesel pour koz lo devlopman ki'n arive dan sekter lasante e met azour plan e stratezi sa minister. Moman, Minister Lasante pe deza fer provizyon pour pasyan ki bezwen tretman spesyalize ki pa disponib Sesel pour zot al swiv sa tretman aletranze dan en lopital avek ki Sesel i annan en lagreman. Minis Lasante Jean-Paul Adam in fer resorti ki sa nouvo lalwa ki pou anmenn devan Lasanble tre byento pou fer provizyon ki deza egziste dan zot polisi e osi serten provizyon adisyonnel avek bi fer li pli kler avek popilasyon mannyer sa prosesis i marse. Letan ou pou met li dan lalwa, i ranforsi sa drwa sa sitwayen, savedir, i pli fasil pour sa sitwayen kapab vwar e kapab demann son drwa, akoz sa keksoz i dan lalwa, i pa zis en polisi. E trwazyenmman, i donn plis pouvwar avek bann profesyonnel lasante pour zot kapab fer keksoz dan en baz vreman lo priyoriter, baze lo kwa ki fezab isi Sesel e kwa ki pa fezab. Sa lalwa i pou osi fer provizyon pour etabli lo en baz legal en komite ki pou revwar tou bann ka ki bezwen ganny refer aletranze. Minis Adam i dir ki pour lemoman i annan en bord ki pe fer sa, me i plito en bord administratif. Sa komite pou annan spesyalis medikal lo la dan son mazorite, me avek en reprezantan piblik an zeneral. So, i kapab en dimoun ki reprezant lasosyete sivil oubyen dan sa laliny. E sa bord pou fer desizyon lo baz medikal sa pasyan pour li al deor. E baz pour anvoy sa pasyan deor, se premyerman ki sa tretman i etik, ki sa tretman i osi pour amelyor lavi sa pasyan, ki sa tretman osi en tretman ki pa disponib isi Sesel, oubyen ki sa tretman i annan en eleman rar avek ki petet nou pa ti kapab ofer li isi Sesel. Nouvo provizyon osi dan lalwa, se en komite pour fer lapel. Savedir ki si en dimoun pa satisfe avek desizyon bord, ki sa i kapab ganny anvoy lo sa komite ki revwar bann desizyon bord. E Minis Adam i donn lasirans ki ankor la lo sa komite dapel pou annan bann dimoun ki annan lekspertiz medikal, me zot pa pou menm spesyalis ki ti lo sa premye bord. Sa de komite pou annan rotasyon regilye pour asire ki diferan dimoun pou deservi lo la a diferan moman pour zot kapab ofer en meyer latransparans posib atraver sa prosesis. Sa lalwa i osi fer provizyon kot dan bann ka ki merite, ki si en dimoun, par egzanp, in al fer en tretman lo li menm, me i santi ki i pa'n ganny sa tretman dan servis lasante parey i ti merite, e ki i merit en refund, i kapab fer en laplikasyon, me i pas par menm prosesis. Savedir i pou ganny evalye, baze lo en rapor medikal, i pou ganny evalye lo si sa kondisyon ti nesesit referans aletranze oubyen non. Akoz, par egzanp, si ti en tretman ki tou fason ti disponib isi Sesel, alor bord pa pou agree pour fer sa refund, akoz sa tretman ti pou disponib isi tou fason. Dezyenm eleman kot en refund petet i kapab ganny konsidere, se ki si par egzanp en dyagnoz ki pa'n ganny vwar isi, en dimoun petet ti'n war dokter isi, me i pa'n ganny sa dyagnoz, me letan in al war en lot dokter, swa isi, swa aletranze, e in ganny en lot dyagnoz, e sa dyagnoz in konfirmen, e ki i kapab ganny sa tretman atraver, i kapab ganny sa refund, oubyen menm si i ekri Healthcare Agency avan, oubyen i fer sa lenformasyon pas kot Healthcare Agency, ki Healthcare Agency i kapab fer sa peyman lo son par, si ankor sa tretman i merite lo en baz medikal. Me Minis Adam i dir ki i enportan pour note, akoz ki pasyan i kapab al dan diferan pei pour fer zot tretman, ranboursman pou ganny fer lo baz pri ki Minister Lasante i peye dan bann lenstitisyon ki i annan lagreman avek. Sa i vedir ki si en dimoun in al fer son tretman dan en landrwa ki pli ser, i pa pou ganny son ranboursman an antye, me i pou ganny ekivalan avek sa ki ti pou kout Minister Lasante si gouvernman ti'n anvoy li sa tretman. En lot eleman enportan ki Minis Ardant in mansyonnen, se ki aktyelman i annan provizyon pour en manm fanmir akonpanny en pasyan ki pe al lo tretman aletranze. Me in fer remarke ki sa i en eleman ki fer kou ki minister i peye pour en pasyan al trete aletranze vreman ser. Dan nouvo provizyon dan lalwa, i annan provizyon ki en manm fanmir kapab akonpanny sa pasyan, me sa rekomandasyon pou ganny fer lo en baz medikal, savedir si i annan en nesesite pour sa dimoun ganny en sipor moral, par egzanp, e osi lo kapasite, i annan pou annan en means testing. Savedir i pou baze osi lo kapasite sa fanmir pou partisipe. Savedir pa otomatik ki dimoun i ganny en tiket. E sa i avek bi pour nou kontinyen siport sa bann pasyan, me osi pour nou fer sir ki napa labi e ki gouvernman osi i depans larzan dan en fason ki rezonnab. An 2017, Minister Lasante in depans 36 milyon roupi avek tretman aletranze e sa i relye plis avek tretman. Minister Ledikasyon in rekonnet ki problenm drog kot lekol i en konsern nasyonal e zot pa toler sa ki pe arive dan lakour lekol. Apre serten alegasyon ki'n annan ki serten etidyan primer e segonder lekol Anse Boileau pe anmenn drog lekol, SBC ti al dan distrik Anse Boileau pour konn en pe sitiasyon. Drog i en fleo sosyal ki pe afekte bokou fanmir partou dan pei. I en fleo ki pe vin pli alarman dan bann distrik e bann zanfan zot pa pe ganny eparnye. Lekol Anse Boileau i en lekol ki pe fer fas avek sa fleo sosyal. Nou ti ganny sans koz avek en paran ki son zanfan i lekol segonder Anse Boileau, me in prefere pour pa devwal son lidantite. Konman paran, tre konsernen par problenm drog, i en keksoz ki toultan in pas ase lwen Anse Boileau. Anse Boileau i en landrwa kot zanfan toultan ase disiplinen, ase obeisan. I annan bann dezord, bann keksoz mal, move latitid parey tou lezot. Selman i ase anba kontrol, konmsi pour tande ki drog in menm ariv dan primer, i tre enkyetan. Espesyalman ou zanfan i frekante, ou pa konnen, parey nou dir toultan, nou konn nou zanfan devan nou, nou pa konn deryer nou, ler nou i avek nou, nou koz avek zot. Nou petet sey pran tou prekosyon pour zot pa tonm ladan. Nou pa zanmen konnen, ler zot dan semen, bann lezot lenfliyans. Konnen bann zanfan sirtou, zot toultan tante pour zot ganny bann gadgets, bann keksoz elektronik, petet ki paran, konman paran, ou pa kapab afford, oubyen ki ou pa pe vwar nesesite pour donn zot la. Petet si dan semen zot pe ganny enfliyanse. Sa bann dimoun ki, akoz bann dimoun ki pe donn zot drog, pa pe donn zot pour zot li. I pe donn zot pour zot trouv en market, pour zot enfliyans lezot. Petet i pe donn zot osi, apre zot in hook lo la, i pou donn zot pour al vann lezot dimoun pour fer biznes. Petet i annan bann promes larzan, i annan serten promes ki petet ou konman paran, swa ou pa kapab afford, oubyen ki ou pa ti war i neseser pour zanfan. E i fasil pour zot al tonm dan sa bann pyez koumsa, sa ki pli efreyan. De zofisye ki travay dan kominote Anse Boileau, ki'n prefere pa idantifye zot lekor, zot osi zot in fer sorti ki zanfan dan sa distrik pe ganny servi pour vann drog dan lekol. Menm si sitiasyon i paret alarman, i annan dimoun ki pare pour travay pour ede tir bann zenn dan drog. I annan 2 an depi ler sa problenm pe arive dan lekol. E mon annan en vizyon devan pour bann zenn ki pe pran sa bann zafer dan lekol. Minister Ledikasyon e lezot dimoun, i pa pe konn pwen defayans sa bann marmay. E mwan konman youth worker, mon pou la, mon pou siport sa bann marmay la dan lekol. E mon pou konnen kwa ki pe arive kote sa zenn i annan sa bout defayans ki nou pou kapab fer travay en zenn ek en youth worker. Kot lekol Anse Boileau lannen pase, ti annan senk ka drog ki ti ganny raporte. Sa lannen, i annan de ka ki'n ganny raporte. Sa i de zenn sorti S1 e S2 sa lekol. Manm Lasanble sa distrik, Philippe Arissol, in fer sorti ki i tre malere ki sa pe arive kot lekol Anse Boileau. Bokou dimoun dan distrik ki konsernen avek problenm drog. E nou bezwen vwar kote pour konmanse, akoz ou pa kapab konmans nenport kote. E mwan mon krwar i pa zis en problenm Anse Boileau sa, i en problenm nasyonal. Nou bann zanfan, zot menm zot ki lavenir demen. Akoz si nou pa kapab vey zot la ozordi, nou pou war bann zombies dan semen. Alors i enportan ki nou konnen ki nou zanfan i fer, kote nou zanfan i ale, e ki zot ale, de ki zot frekante. Akoz nou pou perdi, pa zis Anse Boileau pou perdi, Sesel pou perdi. Anfet, distrik Anse Boileau pe deza pey konsekans letan bann zenn i servi drog. Zot fer bann aksyon vandalizm. Kot sant kominoter, par egzanp, bann laport in ganny kase, zot in osi kraz bann vit, lafnet, tousala i vin ek en kou pour repare e ranplase. Dan en kominike, Minister Ledikasyon in fer sorti ki problenm drog parmi etidyan lekol i en konsern nasyonal e ki zot pa toler en tel sitiyasyon. Minister ansanm avek lekol, paran e lezot partner dan kominote pe travay pour asire ki sitiyasyon drog pa agrave antretan ki zot pe reviz polisi lo drog e osi kod kondwit etidyan primer ek segonder. Nou reste lo size drog, Biro Anti-Drog an kolaborasyon ek Imigrasyon e zofisye Ladwann in aret en zonm Malgas ki ti annan posesyon apepre 1 kilogram sibstans ki in ganny sispekte konman eroin. Sa zonm 47 an ti ganny arete lo erport ler i ti ariv dan pei Vandredi swar. Sa zonm ti lo vol Air Seychelles ki ti sorti Madagaskar. I pou pas devan lakour mazistra demen, Lendi le 23 Avril, pandan ki Biro Anti-Drog i kontinyen son lanket lo sa ka. Sesel in pran en loan 3 milyon dolar avek Fon Enternasyonal pour Devlopman Lagrikiltir, IFAD, pour ed bann pti fermye ek peser amelyor kalite zot prodwi. Sesel in ganny sa larzan dan kad en proze ki Minister pour Lagrikiltir ek Lapes ansanm avek IFAD pe travay lo la pour ed bann dimoun dan sekter lapes ek lagrikiltir vin pli inovativ. Sekter lagrikiltir ek lapes i de sekter enportan pour devlopman lekonomi pei. E anplis, sa de sekter i fourni manze pour popilasyon. Pour ogmant lakantite e kalite prodwi, Minister pour Lapes ek Lagrikiltir pe travay lo en proze avek bann pti fermye ek peser. Se Fon Enternasyonal pour Devlopman Lagrikiltir, IFAD, ki pe finans sa proze. Apre ki bann manm IFAD ti'n vizit plizyer landrwa lo Mahé, Praslin ek La Digue, zot ti zwenn dan en rankont ansanm avek bann travayer Minister pour Lagrikiltir ek Lapes pour diskit lo kwa ki zot kapab fer pour ed devlopman lagrikiltir ek lapes Sesel. Sa minister i deza annan propozisyon lo ki mannyer pour depans sa larzan. Premyerman, se ed bann peser artizanal met plis valer avek zot pwason e osi zer landrwa kot zot lapes. Se bann pti peser ki pa tro tro lwen, me nou rekonnet an menm tan ki zot pe sireksplwat serten espes pwason. Par egzanp, kot kordonyen i ponn, nou kapab dir, be la nou pa pe met kazye sa landrwa, nou met kazye lezot landrwa. Sa i kouver, dizon, tou sa domenn ki apel zesyon stok. Parski si nou pa zer nou stok, manage parey nou dir an Angle, nou stok, ki mannyer nou kapab asire ki pou annan en kontinite dan prodiktivite dan domenn lapes artizanal? Pour realiz sa bann proze, IFAD pe pret Sesel 3 milyon dolar. Responsab progranm IFAD pour rezyon Les ek Sid Lafrik, Ibrahima Bamba, i dir ki propozisyon ki Sesel i annan i tonm byen avek zot manda pour ed bann pti pei asir sekirite alimanter. So we are here to help operationalize government policy to improve food security, food and nutrition security by investing together in food and nutrition security. So that's the purpose of the program we are currently designing in conjunction with the government. We will target small-scale farmers and fishers, including registered farmers, youth, and backyard gardeners. Dan domenn lagrikiltir, Msye Moustache i dir ki zot pe idantifye ki mannyer pour pli byen ed bann pti fermye. Nou bezwen soutyen pour nou apiy bann pti fermye ki ankor pe avek lespwar pour zot remonte, pour zot osi grandi. Me i annan lezot landrwa ki nou pou kouver, par egzanp, i annan trwa domenn nitrisyon. 60% Seselwa i tonm dan kategori obezite. Eski nou kapab anmenn en manze ki bokou pli nitritif pour lapopilasyon Seselwa? E zisteman, sa se en aspe, en lot aspe, dizon, ki nou pou eksplore dan sa prosen proze. Minister pour Lagrikiltir ek Lapes sipoze siny sa lagreman avek Fon Enternasyonal pour Devlopman Lagrikiltir byento. Sesel i bezwen diversifye son bann lenvestisman. Se Sef Egzekitif Biro Lenvestisman Sesel, Cindy Vidot, ki'n dir sa dan en interview. Madanm Vidot ti parmi delegasyon ki ti akonpanny Minis Wallace Coxcrow pour rankont Commonwealth bann sef gouvernman ki ti fer Lonn sa mwan. Sesel i form parti sa 53 pei Commonwealth. Laplipar sa bann pei i bann ansyen teritwar Lanpir Britanik. Sa bann pei napa okenn obligasyon legal anver kanmarad, me plito zot ini par langaz, listwar, kiltir ek plizyer lezot. Konmansman le 16 Avril, plizyer dirizan sorti dan sa 53 pei ti asiste rankont Commonwealth bann sef gouvernman ki ti fer Lonn. Pandan sa rankont, zot in asiste plizyer sesyon pour diskit bann defi ki zot annan an komen e rod bann solisyon. Sa ti dan diferan domenn, parey biznes ek lazenes. Prezidan Larepiblik, Danny Faure, ti osi asiste sa rankont, enkli ki Minis pour Lendistri, Devlopman Lantreprenarya ek Linovasyon Biznes, Wallace Cosgrow. Sef Egzekitif Biro Lenvestisman Sesel, Madanm Cindy Vidot, ti akonpanny Minis Cosgrow. Mon partisipasyon konman CEO SIB ti plis dan the business forum part of the Commonwealth meetings, kot nou ti ganny sans interakte avek lezot member state pour diskit diferan problenm ki impact, par egzanp, Sesel konman en small state, e ki mannyer bann lezot pei ki form part of Commonwealth i kapab asiste kanmarad, either the best practices, either the relasyon ki nou kapab annan pour promouvwar envestisman, trade, across nou, sa bann member states. Madanm Vidot ti osi asiste bann lezot sesyon lo biznes ki koz lo stratezi lenvestisman e ki bann keksoz ki ou kapab fer pour promouvwar lanvironnman biznes. Nou ti annan tou sa bann sans pour koz lo ki bann problenm ki relevan pour nou. Letan nou ptipti, nou napa economies of scale pour atrakte bann gro envestiser. So, nou also annan limitasyon resours. So, ki bann problenm ki nou kapab face ptipti ki nou ete e ki mannyer nou, dan sa lanvironnman ek tou sa bann konstrent, ki mannyer nou travay. Madanm Vidot i dir ki Sesel i bezwen diversifye son lenvestisman e pa konsantre zis lo sekter tourizm ek lapes. I azoute ki fodre ki lezot sekter i ganny promouvwar. I relye direk avek nou bann aktivite konman SIB nou pe fer. Ou pou vwar, par egzanp, nou premye kanpanny ti lo teknolozi. Sa i en gran demann Sesel e i en keksoz ki i direkteman target lazenes. Akoz konmela parey ou vwar, tou dimoun i lo mobile, tou dimoun i annan internet. So, kwa ki fer ki nou Sesel nou pa ankor aktivman al dan sa bann direksyon? E konman bann zenn ki very technologically savvy, so pourkwa pa zot pa diversifye, zot al dan sa nouvo sekter? So sa lesanz ki nou'n ganny sans fer ek sa Commonwealth meetings, in ouver nou lespri dan lesans ki mannyer nou pou promot Sesel konman en lanvironnman lenvestisman. Dan kwa nou pou promouvwar Sesel? En premye bazar labrin in fer lo Praslin avek bi anmas larzan pour siport en fanmir ki zot lakaz ti detri dan en dife resaman. Sa ti lokazyon pour bann pti antreprener, fermye e artis sa zil fer promosyon pour zot biznes e anmenmtan en fason pour Praslinois konman viziter detann zot. Randevou pour sa premye bazar labrin ti'n donnen Amitye obor store STC. E la ti annan en varyete manze, sirtou pla kreol, bouden, labwason, legim, zouzou e lenz an vant. Bazar ti konmans 5 er e o konmansman partisipasyon ti meg, me ver 9 er diswar, lanbyans ti'n sofe e preski tou kous popilasyon ti partisipe. Lanmizik pa ti manke, ti annan DJ. Bann Tropical Star e First Step, sorti lo sa zil menm, ti anim lasware, me group Latanier ti eksprim zot lemosyon dan moutya. Laetitia Bourdon, premye fwa i vin Sesel e i dir i enpresyonnen avek lanbyans ladans moutya. Je trouve ça très, très, très sympa et surtout l'ambiance avec tout le monde et des danses, on voit que c'est une danse, je veux dire, peut-être pas traditionnelle, mais en tout cas seychelloise. Et c'est très agréable à regarder et on passe un vrai bon moment. Moi, je suis arrivée hier, donc un petit peu fatiguée, mais sinon, ça a l'air d'être un pays où il fait bon vivre et tout est magnifique, la végétation est splendide. Je m'attendais pas à quelque chose d'aussi vert avec des plages aussi magnifiques. Alors, vous passez un très bon moment en ce moment ? Ah, je passe un très bon moment. Et là, j'étais très contente d'entendre de la musique et je suis venue voir et c'est très accueillant et vraiment très sympa. Farid Follet i dir ki sa i en fason pour zot detann e ki bann tel aktivite i manke lo Pralen e i trouv sa en tre bon linisyativ. Aktyelman, dimoun pe partisipe ase normal, en bon lanbyans, ti kapab fer pli byen still selman. Organizater in dekrir sa aktivite konman en sikse e in promet pour organiz en bazar labrin Pralen omwen tou le mwan lo en pli gran lanpler. Premyerman, ti annan en dife dan distrik zour Vandredi Sen. En sitwayen dan nou distrik ti perdi son lakaz ek son madanm, zot en pe alaz. E me coming from where I am, mon ti anvi ede. E mon ti lans en lapel atraver rezo sosyal, etsetera. Mon dir annou fer en aktivite e nou put together en bazar labrin. Anmenmtan pour nou anmenn keksoz ki bann sitwayen Pralen kapab vin ansanm, have some fun. Nou bann small cottage industries, zot kapab vin showcase sa ki zot annan. E pour zot ganny outlet, pour zot kapab promot zot biznes e fer zot biznes marse osi dan Pralen. Anmenmtan pour lakominote li menm. E ki mannyer ou dekrir partisipasyon ozordi swar? Pour en premye fwa, so far, mon byen satisfe avek sa partisipasyon, I must say, en. I en legzersis ki mon mazinen nou kapab kontinyen dan Pralen. Sa tre byen si petet tou le mwan oubyen tou le 6 semenn nou fer li, ki nou kapab donn nou bann dimoun en outlet pour fer zot promot zot bann wares, zot bann pti biznes. Zisteman, kestyon ki mon ti pou demann ou, akoz dan lepase mon'n aprann in annan bann linisyativ pour konmans organiz bann aktivite parey, me zot organiz li en fwa, apre i mor. Ki ou lopinyon? Wi, be ou konpran, dan lavi, you try and try again. PUC in dir ki in idantifye landrwa kot sa kab elektrik in ganny andomaze e ki ti okazyonn koupir kouran lo La Digue Vandredi swar. Sa kab i sorti Zil Eve Praslin e i konekte avek Lil Ronn avan al konekte avek La Digue. Sef Egzekitif PUC, Msye Philippe Morin, in dir sa domaz i vin swivan razmare ki'n annan pros obor Lil Ronn. In dir menm si zot okouran kote problenm i ete, kondisyon letan pa favorab pour bann plonzer kapab plonze pour al kot problenm i ete. In dir ki antretan zot pe met pare bann lozistik pour ki de ki sitiasyon letan i amelyore, plonzer i kapab fer bann travay. PUC in dir ziska ki sa kab ki'n kase i repare, pou annan lenteripsyon dan servis elektrisite dan serten rezyon lo La Digue. In demann dimoun pour servi kouran byen e tenny bann lekipman elektronik ler pa pe servi. Toulezan, Minister Lasante i anvoy en group pasyan dan diferan pei aletranze pour tretman medikal. Christelle Payet ek Lucius Rachel i de zanfan ki'n al La Réunion pour fer transplantasyon zot ronyon. Menm si zot loperasyon in pas byen, sa de zanfan ansanm avek zot paran pe rankontre difikilte pour retourn Sesel. Christelle ti annan zis 6 mwan ler son paran, Ronnie ek Sylvana Payet, ti ganny sa move nouvel ki zot tifi ti pe viv ek en kondisyon tre grav. Son ronyon pa ti pe fonksyonn byen. An 2016, sitiasyon lasante Christelle ti vin pli grav, kot i ti bezwen al rod tretman La Réunion. Isi Sesel pa annan tou sa ki neseser pour donn li tretman. Me se selman an Novanm lannen pase ki Christelle ti kapab fer transplantasyon. Se son papa, Ronnie, ki ti donn li enn son ronyon. Sylvana, ki pe reste La Réunion avek Christelle, i dir depi ki son fiy in ganny sa ronyon, son kondisyon lasante in amelyore. Dapre protokol lasante Christelle, i devret reste La Réunion pour fer serten swivi e i sipoze kapab retourn Sesel an Zen sa lannen. Me son manman i dir ki dapre Minister Lasante isi, sa pa pou posib. Sylvana ti koz ek nou par telefonn. Tan mwan msye ti ganny lapwentman pour vwar Minis Adam le 1er Mars 2018, e in ganny dir ki pou dir annan negosyasyon ki pe ganny fer, alors Christelle pa pe kapab desann Sesel mwan Zen. Parey dokter isi La Réunion in progranmen. Si ou pe gete, Christian, son leta lasante i byen, i oke, napa okenn problenm, me Christian osi, i pe touzour met dan son lespri ki, manmi, lagrèf a fini. Quand je vais retourner aux Seychelles, toulezour i pe demann mwan sa kestyon e mwan osi, mon'n fed up, mon'n fatige. Sa lannen pou fer 2 an depi ki Sylvana i avek Christelle La Réunion. I dir ki sa 2 an pa'n fasil, espesyalman avek mank kominikasyon ant Minister Lasante Sesel avek Lotorite Lasante La Réunion. I dir ki letan Minister Lasante i anvoy pasyan aletranze pour ganny tretman, zot dir ki zot pey pour preski tou keksoz tel ki tretman, landrwa reste e osi latizann. Me Sylvana i dir ki sa pa leka. Fek ganny en faktir lo mon mail an dizan ke Minister Lasante zot pa'n pey medikaman Christelle depi an Me 2017 until now. E mon pe ganny dir avek farmasi ki pou dir Christelle pa pe kapab vin pran ankor latizann. E sa bann time, i depi letan Christelle ti konmans fer dyaliz li menm, e ziska apre ki in fini fer son dyaliz, i annan son bann medikaman ki bezwen pran. Pour papa Christelle ki pe reste avek son lot fiy Perseverance, sitiasyon ki son fiy ek son madanm pe pas atraver pa fasil pour li. Sak fwa ki regard lasanm Christelle, i vin emosyonnel, espesyalman letan i mazin difikilte ki'n pas ladan letan i ti laba. Sesel, parski ti pe ganny difikilte pour pey landrwa lopital laba. Ben nou kontakte zot isi, pa fasil, mon ti ganny pres pour mon pa fer mon loperasyon tou. Apre osi, dokter, konbyen dokter laba, e si dernyen pasyan zot pran pour fer sa sanzman, zot pa pe pran pasyan Seselwa ankor laba, maser. Apre osi, mon ti fer zis 5 zour lopital, apre zot ti fer larg mwan, fer tou depans dan mon pos. Ti ganny mersi, mon ti ganny ti larzan sponsors ki ed mwan en pe. Ek mon larzan travay tou. Apre osi, minister i bezwen, ler zot anvoy dimoun dan konplikasyon, akoz si zot napa sa, i en problenm sa. Personn laba Franse pa pe ed nou. Nou war nou pe mandyan toulezour. Pe mandyan ek Red Cross, avek bann legliz laba. I pa fasil. Mon madanm parfwa i gele, i bezwen pey dokter dan son pos. Ler mon laba, i zis mon sitan ti ganny kouver avek dokter laba, be li kanmenm i malad, personn bezwen pey larzan dan son pos pour li kapab ganny son lasante, wa. Lot zanfan ki pe pas dan preski menm sitiasyon ek Christelle se Luckius Trachel. Dernyen fwa ki lamazorite bann manm fanmir Luckius ti war li ti an 2010. Sa letan Luckius ti aze selman 18 mwan. Ozordi Luckius ti annan 8 an. Menm si tou sa lannen in pase depi ki i La Réunion, parey Christelle, se zis lannen pase ki Luckius ti'n kapab fer transplantasyon ronnyon. In en long prosedir avan ki son papa, Gary, ti kapab donn li enn son ronnyon. Ti'n fer tes La Réunion, fer tes, nou'n atann rezilta pandan 1 an. Apre ler rezilta in antre, i dir mwan mon ki konpatib, mon ki pou donn ronnyon Luckius. So, apre since sa, i dir mwan, be ok, nou pran ronnyon avek Franse, nou ava espere. Mwan, mon ti pe panse pour dir, ba, bann letan ler i ti pe dir sa, li ti ankor pe fer son travay lo Luckius, son resers, parey ki ti pe fer. Me apre, sa en kou dokter Dinan in dir mwan, in call, i dir mwan si mon ankor pare pour mon donn Luckius ronnyon. Mon dir wi, mon desizyon mon ti'n fini fer, mon pare, Luckius i mon piti, mon pare pour mon donn li mon ronnyon, wi. I dir mwan, be bann prosedir pe pare, nou pou gete bann landrwa Lafrans kot nou pou gannyen, akoz transfer pa pou fer La Réunion. Si nou ganny Paris, oswa si nou ganny Bordeaux, whatever, ki nou pou gannyen, i pe fer kontak bann dokter laba. Me apre toudenkou i dir mwan nou'n ganny Marseille. Maman, je vais t'envoyer les photos. Apre ki i ti'n fini fer son loperasyon Marseille, Luckius ti retourn La Réunion akonpannyen par son paran. De trwa mwan apre, toulede son paran ti'n retourn Sesel. Aktyelman, Luckius pe reste avek en fanmir Rényonnen antretan ki i pe fer son bann swivi. Letan i ti ankor La Réunion, manman Luckius i dir ki i ti pas atraver serten difikilte. Mon piti i malad, i deza, ki mannyer mon kapab dir sa, i deza for pour ou, konman en manman. Deza for. Dokter pe fer son kalite, pe met son kalite presyon pour li, fer son kalite keksoz pour li. E Sesel osi pe fer son kalite pour zot. Zot pa pe reponn, zot pe fer nou al tonm dan Lakrwa Rouz, zot pe fer nou al tonm dan, al rod manze kot Lakrwa Rouz laba, pa pe reponn, pa pe fer nou dimoun, sa madanm laba pa pe repran nou, e zot, zot pa pe antre ladan. Nou'n al ziska kot nou'n al tonm kot lot dimoun laba, nou pe ganny sa. Dokter i vini dir ou pour dir zot pe kominik ek Sesel, Sesel pa reponn. Tanzantan vin dir zot kominik ek Sesel, Sesel pa reponn. E prezan ki mon pou kapab fer la? Tousala in fatig mwan. Lo son kote, Minister Lasante pa'n koz lo ka spesifik sa de zanfan. Me i dir ki an zeneral zot annan kominikasyon avek bann landrwa kot zot anvoy pasyan. Sa bann kominikasyon, i par email oubyen par telefonn, i depan lo kwa ki nou pe kominik, kwa ki nou pe diskite. E i annan dan bann ka ki bor nou kominikasyon i direk ant en dokter spesyalis ek spesyalis, oubyen i parfwa ki nou bezwen sa bann administrater dan Overseas Treatment Board i koz avek sa bann spesyalis, oubyen bann administrater dan sa lenstitisyon ki bor zot ale. Pour mwan, mon krwar i kler ki mannyer nou kominike i en keksoz ki fonksyonnel, i pe mars byen. I annan parfwa ki bor i annan bann delays, e sa bann delays, laplipar i ganny adrese. Tou bann kou ki vin an term tretman, an term akomodasyon, lozman, manze, tou sa i ganny pran charge par Healthcare Agency, Minister Lasante. So, e sa i polisi gouvernman. Christelle ek Luckiest pe bezwen reste La Réunion tou sa bann letan pour zot swiv zot bann tretman. Lefet ki zot pa kapab ganny sa kalite swen spesyalize isi pour lemoman. Me paran Luckiest in ganny serten garanti avek Minister Lasante ki i annan serten travay ki pe ganny fer pour donn swen sa de zanfan pour zot retournen e kontinyen zot tretman. Dokter Henriette i dir nou i pa pou kasyet okenn keksoz. I pou dir nou kwa ki'n ganny fer. I dir nou i annan de trwa lekipman ki'n antre dan pei pour konsernan Luckiest ek Christelle kapab retourn Sesel. Me selman i annan de keksoz ki pa ankor ganny fer. I sa de dimoun ki pou teste zot blood test, zot bann zafer. I dir zot konnen sa bann travay, i zis bezwen upgrade sa bann dimoun lo sa, konmsi akoz i en nouvo ka, i zis upgrade zot bann dimoun lo la. I dir selman sa pa ankor ganny finalize pour anvoy sa de dimoun training, apre i annan lot lekipman ki bezwen. Konmsi ki pou teste zot nivo disan ki pa ankor antre dan pei. Konmsi nou pe demann gouvernman Sesel, be eski vre zot pou fer, Luckiest ek Christelle pou antre Sesel by Out, pandan tou sa letan ki zot in spend deor? Dan Healthcare Agency, konmkwa ki nou pou improve nou kapasite Sesel menm pour nou fer bann test. E sa i en keksoz ki ou bezwen bann additional resources, e ou bezwen train dimoun, nou bezwen anmenn en teknolozi, en lab technologist ki spesyalize ladan. E parey mon dir, nou bezwen train nou bann technologist osi dan sa, pour fer bann test locally. Sa fakter enportan i masin avek dimoun ki konnen mannyer pour fer sa test. E mon krwar sa i en proses ki nou pres pour fini, nou pres pour konplete. Mon krwar by, nou pe ekspekte dan ver milye Me, nou kapab pare pour konmans fer sa bann test isi. Si tou keksoz i al byen, Luckiest ek Christelle pou kapab retourn Sesel pli tar sa lannen. Nou swete kantmenm ki tre byento, byensir, Christelle e Luckiest i ava kapab retourn Sesel. Mersi pour swiv sa enn bilten, gard ou randevou avek nou.